Le soleil semblait décidé à brûler toute vie dans ce désert, oublié de Dieu. Un disque immense, d'un blanc ardent, planait au-dessus de l'horizon, transformant chaque grain de sable en une minuscule braise ardente. L'air tremblait, déformant les silhouettes des cactus et des mirages, qui attiraient par une fraîcheur trompeuse. Jack Dillon, habitué à cette fournaise, n'y prêtait presque aucune attention. Il chevauchait depuis 3 jours, et pendant ce temps, ses seuls compagnons avaient été le vent, soulevant des tourbillons de poussière, et un silence assourdissant. Son cheval, un alezan robuste mais âgé nommé Colt, avançait sans hâte, mesurant chaque pas. Son encolure musclée était couverte d'écume, et ses naseaux se dilataient, aspirant l'air sec et chaud. Sous son vieux chapeau à large bord, Jack n'essuyait pas la sueur de son visage. Il avait appris depuis longtemps à ignorer cet inconfort. Son visage, tanné par le vent et sillonné de fines rides, était impassible comme la pierre. Le regard de ses yeux gris semblait percer l'horizon, sans s'arrêter sur rien. Le seul mouvement qu'il s'autorisait était de caresser la poignée d'une vieille dague dentelée, dissimulée à sa ceinture. C'était un cadeau de son père, une arme d'honneur. Et il était venu ici pour la planter dans le cœur de celle qui avait bafoué cet honneur. Enfin, au loin, là où le ciel se fondait dans la terre, apparut une silhouette faible, à peine discernable. Elle grandissait à chaque minute, prenant forme. Au début, ce n'était qu'un contour sombre et indistinct, puis quelques bâtisses tordues, semblables à des granges, et enfin, une petite ville usée par le temps. Jack connaissait cet endroit. 10 ans plus tôt, il l'avait appelé « chez lui ». C'était Redemption, la ville de la rédemption. L'ironie de ce nom n'avait jamais été aussi mordante. Progressivement, Colt accéléra le pas, comme s'il sentait l'approche de leur destination. Leur entrée en ville ne provoqua aucune agitation. Sur la rue principale, recouverte d'une épaisse couche de poussière, se tenaient quelques charrettes. Près de l'une d'elles, adossé à une roue, un homme âgé dormait, le visage couvert par son chapeau. À l'autre bout de la rue, près de la forge, résonnait le bruit d'un marteau. Jack inspira profondément. Un mélange d'odeurs lui frappa les narines. La poussière, le fumier de cheval, le fer incandescent et quelque chose d'insaisissablement familier, évoquant la trahison. Il ajusta son chapeau en passant devant le saloon, le dernier chance. Il s'en souvenait, vieux, délabré, avec un porche de travers. Peu de choses avaient changé depuis son départ. Jack descendit de cheval près de l'attache. Colt, en soufflant, frotta son museau contre son épaule. Jack lui caressa l'encolure, et un sourire à peine perceptible, empreint de fatigue, passa sur son visage. Il attacha la rêne, balaya la ville du regard, comme pour en mémoriser chaque détail, puis se dirigea vers le saloon. Ses longues jambes gainées de cuir usé faisaient des pas larges et mesurés. Sur ses bottes brillaient des éperons usés par le temps, produisant un tintement fin, à peine audible. Il entra dans le saloon. La porte grinça et un filet de poussière le suivit, immédiatement emporté par l'air stagnant, imprégné d'odeurs de whisky et de tabac. À l'intérieur, il faisait frais et sombre. Des nuages de fumée flottaient dans l'air, et seul un mince rayon de soleil, perçant une fente dans les volets, éclairait l'espace, transformant les particules de poussière en une suspension dorée. Près du bar, 3 hommes étaient assis, penchés sur leur verre. Leurs voix étaient étouffées, comme s'ils ne voulaient pas rompre le silence général. Mais Jack ne vit qu'elle. Elle se tenait derrière le comptoir, essuyant un verre, le dos droit, comme celui d'un jeune soldat. Même à travers la lumière poussiéreuse et terne, il reconnut cette posture, ses épaules, cette masse de cheveux sombres noués en chignon. Elle était la même qu'il y a 10 ans, et pourtant si différente. Sa robe, simple mais propre, épousait sa silhouette, soulignant ses courbes féminines.
Elle était plus forte qu'il ne s'en souvenait. Il n'y avait aucune hâte superflue dans ses mouvements. Chacune de ses actions était affinée à la perfection, comme si elle avait fait cela toute sa vie. Elle ne le remarqua pas tout de suite. Ce n'est que lorsqu'il s'approcha du comptoir et y déposa quelques pièces qu'elle leva la tête. Dans ses yeux grands et bruns, une question muette était figée. Ce regard, plein d'une amère fatigue, ne pouvait appartenir qu'à elle. Un instant, elle s'immobilisa, le verre dans sa main s'arrêta, et sa respiration sembla se suspendre. Une ombre passa sur son visage, où il n'y avait pas le moindre fard, et ce n'est qu'alors que Jack comprit que son apparition n'était pas une simple rencontre, mais quelque chose de plus profond. « Jack », murmura-t-elle. Ce n'était pas un salut, mais plutôt la constatation d'un fait. Sa voix, grave et rauque, était la même qu'il s'en souvenait. On y entendait des années de labeur, des années de lutte pour la survie. « Sarah », répondit-il. Sa voix était également basse, comme s'il craignait de briser ce silence fragile. Elle posa le verre sur l'étagère et baissa lentement les mains. Il semblait qu'elle voulait dire quelque chose, mais les mots restaient coincés dans sa gorge. Dans son regard se mêlaient la colère, la surprise et quelque chose d'autre que Jack ne pouvait déchiffrer. Il ne savait pas à quoi s'attendre, mais certainement pas à cela. Il pensait voir son sourire, même amer, ou de la colère, ou des larmes. Mais son regard était vide, comme si elle avait désappris à ressentir pendant tout ce temps. « Je pensais que tu étais parti d'ici depuis longtemps, » dit-il, essayant de détendre l'atmosphère. Mais ces mots sonnaient faux, même pour lui-même. « Et toi, apparemment, tu n'as pas trouvé ta place, » répondit-elle, et une pointe de froideur s'y glissa. Elle prit un verre propre, versa du whisky d'une bouteille posée sur l'étagère et le plaça devant lui. Il le prit et son regard s'attarda sur sa main. Au fil des anses, ses doigts, ses dents étaient devenus calleux. Sa peau s'était épaissie. « Non, je n'ai pas trouvé. » Avoua sincèrement Jack sans la quitter des yeux. Elle se détourna, commençant à essuyer le comptoir. Il vit ses mains trembler, mais elle se reprit immédiatement, et ses mouvements redevinrent assurés. Jack remarqua une fine cicatrice à peine visible sur son poignet. Il ne pouvait pas comprendre ce que c'était, mais son cœur se serra d'un mauvais pressentiment. Que lui était-il arrivé pendant toutes ces années d'absence? Jack prit une gorgée. Le whisky lui brûla la gorge, laissant un arrière-goût amer. C'était un whisky bon marché, mais il n'y prêta aucune attention. L'essentiel était d'être près d'elle, de sentir sa présence, de respirer son parfum. « Pourquoi es-tu ici, Jack ?» demanda-t-elle sans le regarder. Sa voix était devenue encore plus froide, comme si elle tentait d'ériger un mur autour d'elle pour se protéger de lui. « Je voulais revoir les vieux endroits, » répondit-il. « Rédemption reste rédemption, rien ne change ici, » dit-elle. Et ses mots étaient pleins de sarcasme. Il savait qu'elle mentait. Tout avait changé. Son visage avait changé, son regard, l'atmosphère entre eux. 10 ans plus tôt, il était parti, lui laissant un simple mot. Maintenant, il était revenu. Et il ne pouvait croire qu'elle fût encore là. Dans sa poche se trouvait une petite dague éraflée, une dague offerte par son père, une dague avec laquelle il devait la tuer. Il leva son verre et, la regardant, dit, mais avec un sourire qui n'atteignait pas ses yeux. « Je suis revenu pour mettre un point final. » De la surprise se refléta sur son visage, puis une lueur de peur traversa ses yeux. Elle se détourna rapidement, et il l'entendit soupirer doucement, à peine audible, mais son soupir n'apportait aucun soulagement. Sarah se détourna, mais Jack vit ses épaules tressaillir. Il s'attendait à une réaction, de la colère, des larmes, un cri. Mais elle se contenta de prendre une bouteille de whisky posée sur l'étagère et, lentement, avec une indifférence ostensible, commença à l'essuyer avec un vieux chiffon. Ses mouvements étaient mesurés, presque mécaniques.
Mais Jack la connaissait assez bien pour comprendre. Un ouragan faisait rage en elle. Et il savait que ces mots « mettre un point final » sonnaient comme un verdict. Le grincement d'une porte rompit le silence du saloon. Un homme grand et mince entra, vêtu d'un gilet de cuir usé mais solide. Son visage, couvert d'une barbe de plusieurs jours, était rouge de soleil et d'alcool. Il s'approcha du bar en chancelant et s'assit sur une chaise à côté de Jack. « Hé, Bioté !» cria-t-il s'adressant à Sarah. « Serre-moi quelque chose de fort. J'ai la gorge sèche comme la terre en juillet. » Sarah, sans lever la tête, posa un verre et une bouteille de whisky devant lui. L'homme, sans regarder, se versa un verre plein et le but d'un trait, grogna de satisfaction. « Et toi, gamin, qu'est-ce que tu fais, ici ?» demanda-t-il à Jack, qui ne quittait pas Sarah des yeux. « Tu n'es pas d'ici ?» Jack se contenta de secouer la tête, continuant de la regarder. Elle sentait son regard, et ses mouvements devinrent encore plus contraints. Finalement, elle le regarda, et une supplication passa dans ses yeux. Elle ne pouvait pas parler. Elle avait peur que sa voix la trahirait. Elle avait peur de ce que Jack pouvait faire. « Hé, mais tu… » marmonna l'ivrogne, plissant les yeux et l'examinant. « Je te connais. Tu es… Dillon. Jack Dillon. » Jack déplaça lentement son regard vers l'homme. Dans ses yeux, il n'y avait ni surprise, ni peur. Seulement une froide détermination d'acier. Il posa lentement le verre vide sur le comptoir, et sa main se posa près de son étui. « Je ne me souviens pas de toi, » dit Jack d'une voix basse. « Comment ça, tu ne te souviens pas ?» rit l'ivrogne. « Il y a 3 ans, à Tombstone, tu étais le complice de Sam Dawson, celui qui a braqué la banque. Et moi, j'étais… » Il hésita, essayant de se souvenir. « J'étais du côté de la loi. Tu m'as tiré dans le bras, et Sam… Il m'a laissé. J'ai tout perdu, Jack. Tout à cause de toi. » Les yeux de l'homme étaient injectés de sang, et la haine s'y fit entendre. Il tenta de dégainer son revolver, mais Jack fut plus rapide. Il ne bougea pas, mais sa main, comme un serpent, glissa vers l'étui. Jack ne tira pas. Il se contenta de saisir le revolver de l'homme et de le lui arracher de son étui, avant qu'il n'ait eu le temps de comprendre ce qui s'était passé. L'homme fixa Jack du regard, puis son regard tomba sur Sarah. « Et toi, salope » siffla-t-il. « Tu es avec lui, vous êtes de mèche. » Jack sentit la colère bouillonnait en lui. Il ne la laissa pas éclater. Il se leva lentement, et quelque chose apparut dans ses yeux qui fit taire l'homme ivre. C'était le regard d'un prédateur, le regard d'un homme qui sait qu'il peut tuer, et le fera sans remords. « Tais-toi » dit Jack d'une voix basse mais autoritaire. Sa voix ressemblait au grincement d'un vieux bois. « Ou je te ferai regretter d'être né. » L'homme effrayé recula. Il se leva de sa chaise, attrapa son chapeau et, sans regarder personne, s'échappa du saloon. Jack le regarda jusqu'à ce que la porte se referme derrière lui, et ce n'est qu'alors qu'il relâcha le revolver qu'il tenait dans sa main depuis tout ce temps. Jack se tourna lentement vers Sarah. Elle était blanche comme un linge, et ses yeux étaient pleins d'horreur. Elle avait vu comment il avait changé. Elle avait vu qu'au fil des ans, il était devenu encore plus dangereux. Il n'était plus le jeune homme qu'elle avait aimé, mais un véritable homme solitaire, ayant traversé 1000 épreuves. « Pourquoi as-tu fait ça ?» murmura-t-elle. « Tu aurais pu le tuer. »« Et tu voulais qu'il me tue ?» demanda Jack, et il n'y avait pas une once d'humour dans sa voix. « Non, » répondit-elle, « mais toi, tu es venu ici. » Pour… Elle ne finit pas, mais Jack la comprit. Il savait ce qu'elle voulait dire. Il la regarda, et quelque chose apparut dans son regard, qu'il s'efforçait de cacher. La douleur. « Je suis venu pour régler les comptes avec le passé, Sarah. Et il fait aussi partie du passé, » dit Jack, et sa voix s'adoucit. Il tendit la main et toucha sa joue. « Ne me touche pas !» cria-t-elle, reculant de lui comme du feu. « Tu m'as trahi, Jack. Tu m'as laissé seul quand j'avais le plus besoin de toi.
Je ne sais pas pourquoi tu es revenu, mais je ne te crois pas. » Ces maudits le frappèrent comme une gifle. Il recula d'un pas. Il savait qu'elle avait raison. Il était coupable envers elle. Il était parti, la laissant seule dans ce monde cruel, mais il ne pouvait pas lui dire la vérité. « Sarah, écoute. » commença-t-il, mais elle l'interrompit. « Non, je ne veux rien entendre. Tu es parti et j'ai survécu. J'ai appris à vivre sans toi. J'ai appris. » Elle hésita, et ses yeux se remplirent de larmes. « J'ai appris à ne faire confiance à personne. » Jack ne répondit rien. Il la regarda simplement. Il vit comment elle avait changé, comment son âme s'était endurcie. Mais dans ses yeux, il voyait toujours la jeune fille qu'il avait aimée autrefois. La porte du saloon grinça de nouveau, et cette fois, un homme en costume coûteux, avec une moustache cirée vers le haut, entra. Il était vêtu d'un costume noir impeccable. Un nœud papillon ornait son cou, et ses bottes étaient étincelantes. Il balaya le saloon du regard, et son regard s'arrêta sur Jack. « Messieurs, » dit-il, et sa voix était forte et autoritaire. « Je crois que vous avez oublié quelque chose. » Jack serra les poings. C'était le shérif. Le shérif qui le connaissait. Jack se tourna lentement vers le shérif, et sa main, qui reposait jusque-là sur le comptoir, descendit plus bas, obéissant à un instinct devenu une seconde nature après des années d'errance. Aucun muscle ne tressaillit sur son visage. Il se contenta de regarder le shérif, un homme grand et large d'épaules, dans un costume parfaitement ajusté, s'avancer lentement vers le bar. Il semblait qu'il ne marchait pas, il flottait, et chacun de ses pas était assuré et autoritaire. Il ne ressemblait pas au shérif dont Jack se souvenait, jeune, ambitieux et un peu maladroit. C'était maintenant un homme qui pesait chaque mot et chaque geste. Dans ses yeux, il n'y avait aucune ombre de doute, seulement un éclat froid et d'acier. « Bonsoir, Jack, » dit le shérif, s'arrêtant à quelques pas de lui. « Je pensais que tu avais quitté ce monde depuis longtemps, ou du moins nos contrées. » Sa voix était basse et veloutée, mais Jack y entendit des pointes de raillerie. Il ne répondit pas. Il continua simplement de regarder, évaluant chaque détail. Sa redingote coûteuse, l'insigne étincelant accroché à sa poitrine, ses bottes parfaitement cirées. Tout cela indiquait que cet homme n'était pas dans le besoin. Il était tout ce que Jack aurait pu devenir s'il était resté. « Samuel !» prononça Jack, et un sourire à peine perceptible se glissa dans sa voix. « Je vois que tu as réussi. »« Passant ton aide !» répondit Samuel, et son sourire s'élargit encore. « Tu sais, j'ai toujours apprécié ton talent pour la fuite. Grâce à toi, j'ai obtenu une promotion. Et bien plus encore. » Son regard glissa sur Sarah, qui s'immobilisa, les lèvres serrées en une fine ligne. Ses yeux, pleins d'horreur, étaient fixés sur le shérif. Jack sentit la tension dans l'air s'épaississait, et il comprit que son départ n'était pas la seule cause de sa peur. « Pourquoi es-tu venu, Jack ?» demanda Samuel. « Il me semble que tu n'as rien oublié. Tu as toujours été fidèle à tes principes, même quand ils te menaient en enfer. Alors qu'en est-il » Jack ne répondit pas. Il se contenta de prendre une gorgée de whisky, sentant l'amertume de la boisson se mêler à l'amertume de son âme. Il savait que le shérif n'était pas là par hasard. Il voulait que Jack parte et ferait tout pour y parvenir. « Je suis juste venu en ville pour revoir de vieilles connaissances, » dit Jack, et sa voix était calme. « Et Sarah est l'une de tes vieilles connaissances ?» ricana Samuel. « C'est même mignon. Seulement, Sarah a maintenant une nouvelle vie, et il n'y a pas de place pour toi. » Jack tourna lentement la tête et regarda Sarah. Dans ses yeux, il n'y avait ni peur, ni colère, seulement de la douleur. Il comprit que le shérif lui avait dit quelque chose qui l'avait fait tant changer. « Je crois que tu sais mieux que quiconque qu'elle n'a pas le choix. »
dit Jack d'une voix basse, et une pointe d'acier vibra dans sa voix. Samuel rit. Tu penses qu'il savoir quelque chose? Tu ne sais rien, Jack. Tu es parti et Sarah est restée seule. Je l'ai aidée. Je lui ai donné du travail, un toit, une protection. Je suis devenu tout pour elle. Jack serra les poings, sentant son cœur se serrer de colère. Il voulait frapper cet homme, effacer ce sourire suffisant de son visage. Mais il savait qu'il ne pouvait pas le faire. Il devait rester calme. Il devait mener à bien sa mission. « Tu ne lui as rien donné » dit Jack d'une voix basse. « Tu lui as tout pris. Et tu le sais. » Sarah, qui était restée silencieuse tout ce temps, baissa soudain la tête et commença à essuyer un verre. Elle essayait de cacher les larmes qui coulaient sur ses joues. Jack comprit qu'il avait raison. Elle n'était pas heureuse. Elle était prisonnière. « Tu sais ce que je peux faire » dit Samuel, et sa voix devint sérieuse. « Tu dois partir, Jack, partir avant le coucher du soleil. Sinon, je ne peux garantir ta sécurité. Dans cette ville, je suis la loi. » Jack ne répondit rien. Il se contenta de prendre le verre, but le whisky d'un trait et le posa sur le comptoir. Il savait que le shérif avait raison. Il devait partir. Mais il ne pouvait pas le faire. Pas maintenant. Pas après tout ce qu'il avait appris. « Je ne partirai pas », dit Jack, et sa voix était ferme. « Je resterai. » Samuel hocha la tête. Une étincelle brilla dans ses yeux. Il savait que Jack ne partirait pas. Et il ne voulait pas qu'il parte. Il voulait qu'il reste, pour qu'il puisse finir ce qu'il avait commencé 10 ans plus tôt. « Comme tu veux, » dit Samuel. « Sache juste que je t'ai prévenu. » Il se retourna lentement et se dirigea vers la sortie. Mais avant de partir, il s'arrêta et, regardant Sarah, dit « On se voit demain, à l'église. » Sarah tressaillit et ses yeux se remplirent d'horreur. Jack, en entendant cela, sentit une sueur froide lui parcourut le dos. Il ne pouvait croire ses oreilles. Samuel, voyant sa réaction, sourit et sortit. La porte du saloon se referma derrière lui, et un silence de mort s'installa dans la pièce. La porte derrière le shérif Samuel se referma, laissant derrière elle un silence assourdissant. Dans l'air lourd de poussière et d'odeur de whisky, planait une tension plus épaisse et dangereuse que n'importe quelle bagarre. Les rayons du soleil couchant perçaient les fentes des volets, teintant tout autour d'une lumière pourpre et terne. Jack se tenait au comptoir du bar, immobile. Il sentait tout bouillonner en lui. La colère se mêlait à la surprise, et la fureur à cette vieille douleur, longtemps oubliée. Il voyait toujours devant lui le visage de Sarah, pâle, déformé par la peur. Les mots de Samuel prononcés avant de partir s'étaient comme imprimés dans sa tête. « On se voit demain, à l'église. » Qu'est-ce que ça veut dire, Sarah ? Demanda enfin Jack, et sa voix était basse et rauque, comme s'il parlait du fond d'une caverne. Sarah, qui se tenait la tête baissée tous ceux. Tan leva lentement les yeux. Des larmes coulaient, mais elle ne pleurait pas. Elle le regarda simplement, et il n'y avait aucune trace de son ancien feu dans son regard. Seulement un désespoir absolu. « C'est ce que tu as entendu, » dit-elle doucement. « Nous allons nous marier. » Jack sentit son cœur se serra. Il ne pouvait croire ses oreilles. Il savait que Samuel était un homme autoritaire et cruel, mais il ne pensait pas qu'il irait aussi loin. « Pourquoi ?» demanda Jack, et sa voix trembla. « Il te force ?» Sarah secoua seulement la tête, et des larmes commencèrent à couler de ses yeux. Elle prit le chiffon qu'elle tenait à la main et tenta de les essuyer. Mais le chiffon était vieux et sale, et elle ne fit que les étaler sur son visage. « Jack, tu ne comprends rien, » murmura-t-elle, et sa voix était pleine de désespoir. « Tu es parti, et tout a changé. » « Qu'est-ce qui a changé, Sarah ?» demanda-t-il s'approchant. Il savait qu'elle ne lui dirait pas.
toute la vérité s'il ne la forçait pas. Elle recula d'un pas, s'éloignant de lui comme d'une bête sauvage. « Je ne peux pas en parler. C'est trop difficile. »« Qu'est-ce qui est plus difficile que d'être la femme de cet homme ?» cria Jack, et sa voix résonna dans le saloon vide. Sarah tressaillit à son cri. Elle le regarda, et une lueur de colère apparut dans ses yeux. « Et qu'est-ce que tu sais de la difficulté, Jack ?» dit-elle, et sa voix devint plus forte. « Tu es parti, tu m'as laissé seule, enceinte, et tu penses que tu peux revenir et me sauver? Tu n'as aucun droit. » Les mots de Sarah frappèrent Jack comme des balles. Il sentit son sang se glaça dans ses veines, et le monde autour de lui vacilla. Il ne pouvait croire ses oreilles. Enceinte, de lui, il était parti, la laissant seule, avec son enfant. Jack s'assit lentement sur la chaise qui se trouvait à côté. Ses jambes ne le portaient plus. Il regardait Sarah, et ses mots tournaient dans sa tête. Il se rappela cette nuit, avant son départ. Elle était si belle, si tendre. Et lui, comme le dernier des imbéciles, était parti, lui laissant un simple mot d'adieu. « Je ne savais pas, » murmura Jack, et sa voix était pleine de douleur. « Sarah, pourquoi ne me l'as-tu pas dit? Comment aurais-je pu te le dire ?» cria-t-elle. « Tu t'es enfuie, tu m'as abandonné, et moi, j'ai eu un fils, un petit garçon. » Jack sentit son cœur se déchirer. Il regardait Sarah, et il avait envie de pleurer. Mais il ne pouvait pas. Il était trop fort pour ça. Il était trop coupable. « Qu'est-ce qu'il est devenu ?» demanda Jack, et sa voix était à peine audible. « Samuel, Elle ne pouvait pas parler. Ses lèvres tremblaient, et ses yeux étaient pleins de larmes. Il l'a pris. Il a dit que si je ne l'épousais pas, il le prendrait pour toujours, et je ne le reverrai plus jamais. » Jack se leva lentement. Il sentait la colère monter en lui, le brûlant de l'intérieur. Colère contre Samuel, colère contre lui-même. Il savait ce qu'il devait faire. Il devait tuer Samuel, et il devait récupérer son fils. Il s'approcha de Sarah et lui prit la main. Elle ne la retira pas. Elle le regarda simplement, et il y avait de l'espoir dans ses yeux. « Je ne partirai pas, » dit Jack d'une voix basse, et une pointe d'acier vibra dans sa voix. « Je vais reprendre notre fils, et nous partirons ensemble. »« Tu ne pourras pas, » murmura-t-elle. « Il est trop fort. Il a des hommes. »« J'ai un revolver, » répondit Jack, et sa main se posa sur son étui. « Et j'ai une raison. » Jack regarda Sarah, et quelque chose apparut dans ses yeux qu'elle n'avait pas vu depuis de nombreuses années. L'amour. Il savait qu'il aurait dû partir. Mais il ne pouvait pas le faire. Pas maintenant. Pas après tout ce qu'il avait appris. Jack sortit du saloon, laissant Sarah seule. Le soleil couchant teintait le ciel d'un rouge vif. Il monta à cheval, lui caressa l'encolure et, sans se retourner, galopa vers la mine abandonnée qui se trouvait en dehors de la ville. Il savait que là, il pourrait trouver ce dont il avait besoin. Et il savait que de là, il pourrait commencer sa bataille pour Sarah et leur fils. La nuit tomba sur Redemption aussi soudainement que le froid soudain. Le soleil impitoyable disparut enfin derrière l'horizon, cédant la place à une lune immense et froide. Dans sa lumière argentée, la prairie semblait pâle et sans vie, et les rares cactus projetaient de longues ombres étranges. Jack Dillon, éperonnant Colt, galopait sur un sentier étroit, à peine visible. Il connaissait ce chemin par cœur. La route menant à la vieille mine abandonnée, où il avait jadis travaillé. Le grincement de la selle, le bruit des sabots et le sifflement du vent dans ses oreilles étaient les seuls sons qui rompaient le silence de mort. Jack sentait la colère et la détermination le consumaient de l'intérieur. Il pressait son cheval, sans prêter attention à la fatigue. Il devait atteindre la mine avant que la lune ne soit au zénith. Il devait trouver ce qu'il y avait caché il y a de nombreuses années. Finalement,
La silhouette d'une vieille tour penchée apparut devant lui. C'était la seule structure restante de la mine jadis florissante. Elle se tenait sur une colline, comme un gardien solitaire et délabré, observant la terre morte. Jack descendit de cheval, tapota Colt sur l'encolure et, l'attachant à un vieux poteau à moitié pourri, se dirigea vers l'entrée de la mine. L'air ici était différent, lourd, froid, avec une odeur d'humidité et de rouille. Jack alluma la vieille lanterne à huile qu'il avait sortie de sa sacoche de sel. Sa lumière, faible et terne, éclaira l'entrée de la mine, recouverte d'une couche de toile d'araignée et de poussière. Il entra. Le son de ses pas, résonnant dans le tunnel sombre, ressemblait au battement de son propre cœur. Il marcha longtemps, comptant chaque pas. Il se souvenait qu'il devait faire exactement 74 pas pour atteindre l'endroit où il avait caché tout ce qu'il possédait, tout ce qui lui était cher. Finalement, il s'arrêta. Devant lui se trouvait une petite niche dans le mur. Jack posa la lanterne à terre, prit sa vieille dague rouillée et commença à creuser la terre. Elle était dure comme la pierre, et ses mains, malgré toutes ses callosités, se couvrirent immédiatement d'ampoules sanglantes. Mais il n'y prêtait aucune attention. Il continuait simplement à creuser. Finalement, sa dague heurta quelque chose de dur. Il enleva la terre, et un vieux coffre en bois, couvert d'une couche de poussière et de saleté, apparut devant lui. Jack balaya la poussière et ouvrit le coffre avec difficulté. À l'intérieur se trouvèrent ses vieilles affaires. Une vieille veste en cuir, un Winchester qu'il avait acheté avec toutes ses économies. Et le plus important, une vieille boîte en bois, dans laquelle se trouvait la raison de sa venue. À l'intérieur de la boîte se trouvaient des cartouches pour son revolver et une photo usée. Dessus, il y avait lui et Sarah. Ils se tenaient sur une colline, enlacés, et l'espoir brillait dans leurs yeux. Au dos de la photo était écrite la phrase « Pour toujours ». Jack la regarda, et son cœur se serrait de douleur. Il se rappela comment il lui avait promis qu'ils seraient toujours ensemble. Et il avait rompu sa promesse. De nouveau, aucun muscle ne tressaillit sur son visage. Mais à l'intérieur, il sentait qu'il ne pouvait plus vivre avec cette douleur. Il devait racheter sa faute. Il devait récupérer Sarah et son fils. Il referma le coffre, prit le Winchester et les cartouches, et sortit de la mine. Dehors, la nuit était déjà profonde. La lune était haute dans le ciel, éclairant tout autour. Jack monta à cheval, cacha la carabine dans sa sacoche de sel, et galopa de nouveau vers la ville. Il savait que la plus difficile épreuve de sa vie l'attendait à Redemption. Pendant ce temps, à Redemption, dans l'arrière-salle du saloon Le Dernier Chance, Sarah était assise sur le lit, tenant dans ses mains une vieille photo jaunie. Dessus, il y avait elle et Jack. Elle regardait son visage, et son cœur se serrait de douleur. Elle ne pouvait croire qu'il était revenu. Elle ne pouvait croire qu'une nouvelle espérance était née en elle. Soudain, la porte de la pièce s'ouvrit, et le shérif Samuel apparut sur le seuil. Il était vêtu d'un costume noir et coûteux. Dans sa main, il tenait un verre de whisky. Il s'approcha d'elle et s'assit à côté. « Tu ne dors pas ?» demanda-t-il. Sa voix était basse, mais il n'y y avait pas une once de chaleur. « Je ne peux pas, » murmura-t-elle. « Tu penses à lui ?» demanda Samuel, et son regard devint froid. « Tu penses qu'il reviendra pour toi ?» « Je ne sais pas, » avoua-t-elle sincèrement. « Il ne reviendra pas, » dit Samuel. « Il ne reviendra jamais. Il t'a abandonné alors, et il t'abandonnera de nouveau. » C'est un lâche. Sarah ne répondit pas. Elle savait qu'il avait raison. Elle savait que Jack était un lâche. Mais elle savait aussi que l'espoir vivait toujours dans son cœur. « Demain tu seras ma femme, » dit Samuel, et l'autorité résonna dans sa voix. « Tu seras la mère de mon fils, et tu ne reverras plus jamais cet homme. » Sarah secoua seulement la tête. Elle savait qu'elle ne pouvait pas être avec lui. Elle ne pouvait pas être sa femme.
Elle ne pouvait pas être la mère de son fils, parce qu'elle aimait Jack, et elle l'aimerait toujours. Le matin, lorsque les premiers rayons du soleil commencèrent à teinter le ciel de nuances dorées, le son des cloches résonna dans Redemption. Il était lent, triste, comme une sonnerie funèbre. Les habitants de la ville, vêtus de leurs plus beaux habits, se rassemblaient près de l'église. Parmi eux se trouvait le shérif Samuel, debout devant les portes de l'église, la tête haute, attendant la mariée. Et ce n'est que lorsque tout le monde fut rassemblé qu'il le vit. Un cavalier sur un alezan, avançant lentement dans la rue principale. Son visage était couvert de poussière, mais le feu brillait dans ses yeux. Sa main reposait sur son étui. « Il est venu », murmura Samuel, et son sourire s'élargit encore. Venu pour mourir. Le son des cloches, qui se répandait si tristement dans les rues poussiéreuses de Redemption, s'interrompit soudain. Le shérif Samuel, debout devant les portes de l'église, sourit largement en regardant le cavalier approcher. Les habitants de la ville, rassemblés pour la cérémonie, s'immobilisèrent, observant ce spectacle. Obéissant à l'instinct, beaucoup d'entre eux commencèrent à reculer, loin de l'endroit où quelque chose de terrible était sur le point de se produire. Jack Dillon, sur son cheval tanné par le vent et couvert de poussière, avançait sans hâte en direction de l'église. Il ne regardait pas autour de lui. Son regard était fixé sur Samuel. Il n'y avait ni peur ni colère sur son visage, seulement une froide détermination d'acier, qui parlait d'elle-même. Il était venu ici pour mourir ou reprendre ce qui lui appartenait. Colt s'arrêta à quelques pas du shérif. Jack descendit de cheval. Ses mouvements étaient lents et fluides, comme s'il était le seul homme sans hâte dans ce monde. Il ajusta son chapeau, posa sa main sur la poignée de son revolver, et ses yeux rencontrèrent ceux de Samuel. Ce dernier, à son tour, ne perdit pas de temps. Sa main était déjà sur son étui, et ses lèvres se tordirent en un sourire sinistre. « Tu es venu, » dit Samuel. « Je savais que tu viendrais. Mais tu es en retard, Jack. Sarah sera bientôt mienne. » « Elle ne sera pas tienne, » répondit Jack. Sa voix était basse, mais une telle force y résonnait qu'on l'entendait même jusqu'au dernier rang. « Et toi, apparemment, tu as oublié qui est le maître ici. » Ricana Samuel. « En ville, c'est moi. Et que peux-tu me faire? Tu n'as pas d'armes, tu n'as pas d'homme. » « Mais j'ai une raison, » répondit Jack, et un feu s'alluma dans ses yeux. Il sortit lentement de sa ceinture la dague qu'il avait dans sa poche et la jeta à terre. « Tu voulais mettre un point final, le voici, mais pas comme tu le penses. » À ce moment-là, Sarah sortit de l'église. Son visage était pâle comme un linge, mais il n'y avait plus la peur d'avant dans ses yeux. Elle regardait Jack, et il y avait de l'espoir dans son regard. Elle tenait dans ses mains un vieux carnet usé par le temps. « Samuel, dit-elle, je ne t'épouserai pas. Tu es un criminel. »« Je ne suis pas un criminel, » cria Samuel. « C'est lui qui a braqué la banque. »« Tu mens !» cria Sarah. « Je connais la vérité. Tu as braqué la banque. Tu as fait bien plus encore. » Samuel, surpris par ces mots, la fixa du regard. Son visage pâlit et sa main sur l'étui trembla. « De quoi parles-tu » demanda-t-il, et la peur résonna dans sa voix. « Je parle de ce que tu as commis, Samuel, » dit Sarah, et sa voix devint plus forte. « Tu as braqué la banque, tu as tué mon père, et tu as volé tout ce qu'il possédait. » Le silence qui s'abattit sur la place était si pesant qu'on aurait pu le couper au couteau. Jack regardait Sarah, et son cœur battait la chamade dans sa poitrine. Il ne pouvait croire ses oreilles. Il savait que Samuel était un criminel, mais il ne pensait pas qu'il irait aussi loin. « C'est un mensonge, » cria Samuel. « Elle ment. Elle ne veut simplement pas m'épouser. »« Non, elle ne ment pas, » dit Jack, et sa main se tendit lentement vers le Winchester qu'il avait caché dans sa sacoche de sel. « Ton complice, celui que tu as abandonné, me l'a raconté.
Il a dit que tu avais tué le vieil homme, puis il m'a dit que c'était lui. » Samuel, en entendant cela, pâlit. Il comprit qu'il avait perdu. Il comprit que sa tromperie était révélée. Il dégaina rapidement son revolver, mais Jack fut plus rapide. Il sortit le Winchester de sa sacoche de sel et tira. La balle siffla dans l'air, atteignit l'épaule de Samuel. Il cria de douleur, et son revolver tomba à terre. Au moment même où Samuel tombait, Sarah, sans hésiter, courut vers lui arracha une clé de sa ceinture, et, se tournant vers Jack, dit « Il est dans la grange! Il est dans la grange, Jack !» Jack la comprit. Il ne perdit pas un instant. Il sauta sur son cheval et galopa vers la grange. Il savait qu'il devait arriver à temps. Il devait sauver son fils. Dans la grange, il faisait sombre et silencieux. Jack, faisant irruption, vit un petit coffre verrouillé dans un coin. Il s'approcha, inséra la clé dans la serrure et l'ouvrit. À l'intérieur, recroquevillé, dormait un garçon. Il avait environ 8 ans. Il était le portrait craché de Jack. Les mêmes yeux gris, la même posture droite. Jack le prit dans ses bras, et le garçon se réveilla. Il regarda Jack et ses yeux se remplirent de peur. « Qui es-tu » demanda-t-il. « Je suis ton père » dit Jack d'une voix basse, et sa voix était pleine d'amour. Le garçon, en entendant ces mots, pleura. Il serra Jack par le cou et... Jack sentit son cœur se serrer de bonheur. Il le sortit de la grange, le mit sur son cheval et galopa vers Sarah. Elle l'attendait près de l'église. En voyant Jack avec leur fils dans ses bras, elle pleura. Elle courut vers lui, l'enlaça, lui et leur fils, et ils restèrent tous les trois, enlacés, sans prêter attention à ce qui se passait autour d'eux. « Nous partirons, » murmura Jack. « Nous partirons d'ici et recommencerons tout à zéro. » Sarah hocha la tête. Elle savait qu'elle avait maintenant de l'espoir. Elle avait Jack et elle avait leur fils. Et elle croyait que maintenant, tout irait bien. Ils partirent au coucher du soleil, lorsque le soleil disparaissait derrière l'horizon. Ils roulaient sur la route poussiéreuse, laissant derrière eux Redemption, la ville qui leur avait donné tant de douleur, mais aussi tant d'espoir. Ils partaient vers une nouvelle vie, où ils seraient enfin réunis.